Bia kɛ mal go̱o̱rä jɛn ɔ ji̱n bi wëë kä YouTube Studio di gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ci wëë kä YouTube Studio du kä computer kiɛ kä mobile du kä use browser ce̱tkɛ Chrome, dɔ̱ŋ use Safari, nɔ kiɛ mi use mɔ. Go̱o̱rä jɛn ɔ ji̱n bi ben gua̱a̱th ɛmɛ kä mi cɛ lɛ lɛ hɛn. Bɛ direction bɛ nyuɔth yɛ, direction jɛn ɔ gua̱a̱th nɛmɛ mi cɛ lɛ lɛ hɛn. Ɛn nɛmɛ, duɔ̱ɔ̱p dan dɔ̱ŋ der yio̱w der kɛ jɛ kɛ jɛ jɛn ca lɛ lɛ hɛn. Kulɛ la requirement ni kɛ tin go̱r kɛn ɔ dee raan ɛnɔ, dee lat, ko bi monetization, bi jɛ kulɛ jek. Kɛ requirement tɔ̱ kɛn go̱r mɔ bä nyuak yɛ kɛɛl gua̱th mɛni. Mi ciɛ tuany nɛmɛ, ciɛ tuany bɛ jɛ nuɔ̱ŋ nɛmɛ, bɛ jɛ nuɔ̱ŋ ti̱ti̱, okay? Ti̱ti̱ gua̱th mɛ bi ben piny, you know, bi ben piny. Mɛ nhiam mi go̱rɛ bi ŋa̱c, la tim cɔal eligibility. Eligibility, ji̱ ram mɛ daan ɛn dɔ̱ŋ, kiɛ mɛn ba nhɔŋ ni ji̱, ɛnɔ, kɛn tin ba nhɔŋ ni ji̱ kɛ ŋuni, go̱rɛ jɛn ɔ bi kɛ remember. Mi thilɛ ji̱ subscriber i̱, gua̱th mi ŋa̱c jɛn ɣöö di. Tim ca gɔ̱r i̱ 500 subscriber gua̱th mɛ. So, nɛy ti ŋuan dɔ̱ŋ ku confuse. La na jiök ɛn ɣöö di, i̱ subscriber i̱ ku mi ci 500 i̱ ci kɛ cop i̱ ji̱n i̱ ba ji̱ nhɔk i̱ ba ji̱ monetize. Nɛmɛ ci jɛn thuɔ̱kdɛ. Mi cɔal i̱, initial nɛmɛ la tukdu jɛ, mi ci 500, you know, ci kɛ cop la 500 subscriber, dee kɛn i̱ allow ko, dɔ̱ŋ dee mi ti kɛ business, dee business, dee advertise, kɛ ki̱cɛ mɔ kɔn dɔ̱ŋ cɛ lɛt. Duŋni ɔ bi ŋa̱c ɛn ɣöö di, mɔ kɛ jiök ɛn ji̱ ɛn ɣöö deri ti kɔ̱kiɛn deri kɛ la̱t, deri na raan mi deri jɛ allow kɛ ɣöö dee ji̱ jak yio̱w kɛ jɛn YouTube du gua̱a̱th ɛmɛni. Ɛn ɛmɛ kɛl. But very important thing mi ŋa̱c 500 just jakä ni ji̱ kɛ ɣöö just, bi lɔcdu bɛ tek kɛ ɣöö bi monetization bi jek. Ci 500 subscribers ca jɛ dee allow kɛ kɛ monetization. Mɛn go̱o̱r kɛ gua̱a̱th ɛmɛ go̱o̱r kɛ jɛn ɣöö ji̱n bi teni kɛ ŋu. Bi teni kɛ 4,000. Ɛ nyɔk gua̱a̱th ca ji̱ jiök ɛn ɣöö go̱o̱r kɛ ji̱ kɛ 3,000 ala 3,000 watch hour. Ɛ nyɔk nɛ bi ŋa̱c ɛn ɣöö di, thilɛ, ca ji̱ di min monetize kɛ 3,000. Ɛnɔnɔ, mi bi ji̱ kɔn jakä banɛ ben gua̱a̱th ɛmɛ bi kɔn ben nɛn. Mi go̱o̱rɛ dee ŋa̱c gua̱a̱th ɛmɛni. Tin go̱o̱rɛ kɛ tin kɛ requirement ti̱ti̱. These are very important requirement, especially, kä pa̱a̱t ɛmɛ, go̱o̱r kɛ ji̱ nɛy ti ki̱th nɛmɛ. Nɛy ti ki̱th. Gua̱a̱th ɛmɛni go̱o̱r kɛ ji̱, 4,000 watch hour nɛmɛni. 4,000 watch hour. Ala tha̱a̱ŋ ti 4,000. Ɛnɔnɔ. Kɛ jɛn kɔr run kɛ ala 365 day. Ɛnɔnɔ. Mi ci 1,000 subscriber ci cop, ba i̱ tik. Ɛnɔ, cikɛ ku da̱ŋ dhiec, but ki̱th. Subscriber ci ki̱th ba ji̱ tik. Mi ci ben gua̱a̱th mɛ kä public watch hour, go̱o̱rɛ ji̱ 4,000. Mɛr diɛn gua̱a̱th mɛ dee ala jɛn mi cɔal kɛ mɛ short. Short ɛmɛ, ala jɛn kɛ video ni tiɛni. Short. Video ni tiɛni tɔ̱tɔ̱, mi go̱o̱r jɛn ɣöö dee ji̱ monetize kɛ läthni video ni tiɛni, go̱o̱r kɛ ji̱ 10 million view gua̱a̱th mɛni, la 10 million view. Okay? Gua̱a̱th mɛ nhiam mɛ, go̱o̱r ji̱ 4,000 watch hour, gua̱a̱th mɛ go̱o̱r ji̱ 1,000 subscriber. Tim kualɛ go̱o̱r ɣöö bi remember gua̱a̱th mɛ, mi bi ji̱ luäk, kɛ gua̱a̱th dan bi ben. Dee jiök ni wä nɛnɛ. Mi guuri jɛ ala thuɔ̱k ni wä bi 1,000 subscribe bi jek, okay? Go̱o̱r jɛ ni wä bi short ni bi kɛ lat, deri short ni te ti deri kɛ lat, okay? La subscribe dɔ̱ŋ deri kɛ mal jek, but I will not say that, ci jɛ dee lɛl, but dee lar mɛ la reality, duɔ̱ɔ̱p dan dee dun dee rɔ nhiam kɛ jɛ. Cɛ ni bi jiök ni wä ku short video ku kɛ upload. But mi guuri ni subscriber ku short video ni ku kɛ upload. But mi ji̱ ram mi guur monetization la thuɔ̱k, please focus kä watch hour. Go̱rɛ bi video ni ti ŋuan bikɛ la̱r rɛc. Video ni ti ŋuan. Bɛ nyɔk mi la̱r jɛ jɛ. Ku video ni ti ŋuan ku kɛ upload. Video ni ti ŋuan wi̱i̱ kɛ upload cɛ thuɔ̱k, mɛni watch hour ku bä, bikɛ rɔ̱diɛ rɛp. Kä jɛn channel ni ɛn kɔn ɛmɛ thilɛ jɛ watch hour. Okay, ku la̱t jɛ kɛ kui̱ ŋi̱i̱ckä. Kä bɛ na bɛ kɛ ŋi̱i̱c thi̱n, ɛ yɛ mɛn ɛ luɔc jɛ gua̱thɛ kä dashboard gua̱thɛ mɛ. Mi ci dashboard ci tuany ci kul ben kä content. Content bi nɛn gua̱thɛ ta̱a̱ kɛ video ni ti cuɔp kɛ di gua̱thɛ mɛ, video ni kɛl, rɛw, diɔ̱k, ŋuan. Video ni ŋuan kä rɔ̱diɛn. Video ni ŋuan ti kɛn ca upload ni kɛ bɛ kɛ kul use kɛ duɔ̱p dan dɔ̱ŋ bɛ yɛ nyuɔth, wee dan lɛt YouTube kɛ jɛ. So nɛ mɛ dee la kɛn derɛ ŋa̱c, ŋäcni ɛ gua̱a̱n ɣöö go̱o̱r kɛ ji̱ nɛy ti ki̱th kɛ ɣöö bi monetization bɛ kulɛ teti, bɛ kulɛ lɛt. Ɛn ɔ cu pek kɛ ɣöö just i̱ ci nyiŋ ku ti kɔ̱kiɛn i̱ ci kɛ rialikä, i̱ dɔ̱ŋ 500, no. Kiɛ bi upload ni short video, no. I will suggest that kä ji̱ ku download ni longer video. Video mi tekɛ 10 minute, mi tekɛ 12 minute, mi tekɛ 5 minute, you know, okay? Jɛn ɛ da̱a̱n ɛ go̱rɛ ni wä dee nyuɔth yɛn ɛmɛni. Cu jɛ päl ruec ɛn ɣöö ji̱n requirement ni ku kɛn ti. Go̱o̱r kɛ ji̱ di, go̱o̱r kɛ ji̱ nɛy ti ki̱th, ala subscriber ti ki̱th, kä go̱o̱r kɛ ji̱ 4,000 watch hour, Kä go̱r ji̱ 10 million view. So ji̱n nyɛthu kɛɛlu a ti gua̱a̱th ɛmɛni. Nyɛthu a ti gua̱a̱th ɛmɛni, okay? A ti gua̱a̱th. The more ci video ni ŋuan ci ka upload gua̱a̱th ɛmɛ, ɛnɔ, the more bi nɛy tin kɔn la subscriber bik ben kärɔ̱diɛn. Just mucni rɔɔdu niche kiɛ min da̱a̱n bi lat la project du. Then it will work out. Ɛn canɛ ji̱ kä ŋi̱i̱cädiɛn. Ɛnɔ bia te mal.